Abantase hlalani phansi ke sandla phansi yewethu apha mangam because ndizile apha kuni ndathi into ngokuba ndiyabona laa mfana unenwelezi yephu uzawuthi gqise eqhushumba njengoba etransferwa ebhongweni and engekho happy ngaloo transfer uzawuthi gqise eqhushumba and uqhushumba kwakhe akazudinga neloya. Uqhushumba kwakhe akazudinga neloya bantase uzazimela yena ngenqa elangeni. Yebethuna makudanyaze eklasini ndibona uba nikhona makudanyaze eklasini. Mamelani kaloku bantase aba bebengekho kule class because kukho abantu abangaathendiyo zonke iiklasi kaloku. Laa mfana kaloku unenwele eziyephu. You understand? Uye watransferwa ethu ebhongweni. Bathi ke abebekhona ndandingekho akho nto endidibanisa naye ndandingekho. Bathi abebekhona yho hayi sana wayengekho happy tu yiloo nto. Wayengekho happy tu yiloo nto. Ndathi Thixo hayi ke sana uzayilwa and akazudinga neelawyers uzayilwa ngokwakhe. Hayi beqhushumba ke izolo. Uyalazi iqhasho embizeni no-oil. Qhushumba esithi niyenza njani into enjalo yoba ninditransfere ebhongweni nilazi ibhongo balinjani niyenza njani into enjalo and kaloku mna nithi ndi-high risk because of ii-allegations zobana mna ndaqhwesha etrongweni. Ndaqhwesha nini? Because ezo zizityholo ndiyatyholwa ngoba ndaqhwesha etrongweni. Zandiqhweshe enotrongweni ndathi yhu yabona eli bhantinti yabona akho bhantinti linomlomo ngathi ngulaa mfana onenwele eziyephu. Akho bhantinti lingakwazi uthula ngathi ngulaa mfana onenwele eziyephu. And ke ngoku iyadika because abantu abaninzi like this guy is smart. This guy is smart. Yes. Salumgcabhkisa andifuni kakubi umntu oncoma ibhantinti especially ibhantinti elizipruvileyo. Wabulawa apha umntana abantu yayi nomfundo laa ntombazana wayibulalayo ngapha lo mfana onenwele eziyephu wayibulalayo ngapha eCape Town zibe kanti wabanjwa. Ngathi yayingunomfundi igama laa ntombazana. Ningayilibali loo nto xa nimane nisithi laa mfana onenwele eziyephu usmart. Nikhumbule uba unesidumbu njengoba esetrongweni nje unesidumbu. Ndinixelele mna ningafani nonanipha. Ndiyamkhumbula unanipha ungulo wachameka ngulaa mfana onenwele eziyephu njengoba sesejele. Ze nithanda amabhantinti ke nizazibonana nipha etrongweni. But ke uyaqhushumba ke bantase ibhantinti labantu lithi njani kaloku lithi ningandibhantintisa kuzo zonke iindawo but not ebhongweni. Phofu elaa polisa limgadileyo phaa njengoba ebhizi esithi ufuna umzuzu acacise le nto ye-high risk. Elaa polisa lisonge izandla lithe lipolisa lasebhongweni ipolisa etrong lisonge izandla lithe limjongile. Uyabona la limjonge ngalalo ukuba hey gqiba mfo kabawo ndikubuyisele esiseleni because akwapho yakhona. Yabona amapolisa esebhongweni awadlali umjonge ngalalo look yoba ndilinde nje ugqibe ndizokufaka la makhwenkwe ndikubuyisele esiseleni. Akudlalwa ebhongweni akudlali. Qhushumba yonke into yapha. Wonke umuntu oyapha angafuni bapha. Yini nani akukho. That means eKhosimampuru kumnandi. That tells us into nokubana eKhosimampuru kumnandi. And ke ngoku thina amabhantinti wethu asisawafuna eKhosimampuru ngoku siwafuna ebhongweni. Mawaye ebhongweni wonke ngoku. Issue of high risk. I just want to deal with this issue for 1 minute because I feel that is the basis of everything that correctional services conducting themselves on. High risk, Your Honor, rises on 3 security assessments. Now, high risk cannot be on an allegation. Section 35 is very clear. You are innocent until proven guilty. I have not been convicted of escape. So you cannot classify me as a high risk on an allegation. In my conduct with the file that Correctional Service sits with for 13 years, I have not even been found with one infringement. My bringing to this center or other centers, there is no other conduct that they can state that this is what Mr. Bester has been convicted on in the facilities of correctional services, or this is what he has done, this is the threat he has posed, this is the conduct he has done. I've done nothing. The only problem here is the proceedings before the criminal trial. And that is the reason they have raised this issue. Even in my transfer out of CMEX, I was stated by the head of center, the regional commissioner said that I will only be transferred to a medium center once the trial is concluded in Bloemfontein. But beyond and after that, I have no other security reasons that have arisen. It is just a profile issue of this is Thabo Bester and this is the treatment he will receive. I thank you.